Tukakoposa mteko. Ikwere komanda, ikwere, ikwere, ikwere. Twakamona kavitu aka akafunya abanesu nomba fwe twabomfya amapinda komando muntu ngolefu obombele nangu pamo kwali bamaofisi waumva kwali bamaofisi. So kumaofisi okofwile wayalandila noti ulekonka munuma omuntu ati mubusha olu kuli mona ule milandu ishakukoti awe kwena nenatotela amapepo tupepa Lesa aletwasuka. Pantu na Yesu Kristo lwapichile mu Galile namani ali mugozeri kuchakufwala kozi alelwisha okumona alisuka amona akasuba awo twatotera chibulu alanda lero. Twalekweba ifo kweba ati Edgar Lungu president. So yakweba ati wambi ati upretende wambi ati yo uyu wami ati yo bonse tuli baka Edgar nga tuli baka Edgar bomvya ama office noti mwachima mwakulubuli lila twafaula twalanda pafe mwatifowa okuya mukuchita eno nomba mwafunya ka video ati muipukute no twakana kwali ba maoffice and then phone number yandi WhatsApp yaliba all over mu PF kwali pa police ilile nshite ili yonse ndiye bakatwita ba kuma office kuba batwikalike panshi na ine kuisa twaikala panshi twamba nokulaleta abantu pamo but president ni Edgar noti fya pretenda awe. Kuli ama office kuli abantu abakulu abafuna okupikalika panshi. Imwe amecha mikali pa mwalimbepesha obufulu ba mumbipiri ebo mwalenta mtala bena namulenga sata mwambepesha obufulu ba president mwamba kulantekera ama meeting okay nena ali milomba na pana mwa pali ururu patira mwakwatirako ebeni kwa abantu efyo nabifishe ine. Pakuti mutse cyane mumpangire kateo muntanzo mwalifira kulondolera abantu noma mularusha mularusha yamo ukuchengeresha ukurusha kwati nali kwati sana problem nayo problem ishi why abantu bante mwena nishi mi kalire abantu naishi bana bena nangu nishi nabwelera mulando wa love ya abantu fu bante o abantu banjukisha bafyo nachichire naisa ku bantu naicheza nambo okumonika manje mukale mule nkonka munu mayama ati mufwaye gati iyo paka pafo omuntu kayola nti nayo techulwe naine ufole bombi abaiche ero abo abaiche baiche bandi ndakweba polionse so ewe ngolepo okuba tubombere pamo lyashili ama office chapo twagala pansha bakuba tukalika pansha chapwa ileshe fwa kuna akafulu akali konse na alikweba nakale chapwa akafulu akali konse inocho ndekwabye kulaleta abantu Edgar Lungu kwisa 2021 ECO tatulekwapo nevyanda na maibwe chapwa so not kulachenjesha mu video walandi akakwata tuipukute sana uyimwenesheshani no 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 mwana ati popo no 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 mwana Vanita ndefo yokumyeva na imwe umwe abatusha mti mungulu mwiti mungulu Vanita moneni ekeni myebe mwebe ngita mwashwe filanda sana Vanita palanga baleponta Vanita balefo abopenye so me I say shupwa so Vanita chali bakalipa eyaya mashuba bonfya kuyina bimbi Vanita nga mwasuka bimbi Vanita nga mwasuka munje bimwa kutimu mungulu na alapwisha bimbi kwa lefo akulina bimbi abengamye bali ba boss ba GPM napwisha kale kale.